Dalam budi jubicaro dipikir katonan datang di ukua sembahanan tibo. Duduk mempakai kami dulu sipai menanti maladatur. Katonan datang dari datuk nan talimpah kepada kami nan basamo rundiang dibao di bayo kato dibao di balega ladape kato kabulatan talambek talalai kumbalinyo relah Jumat kami pinta tu. Katonan datang dari datuk nan talimpah kepada kami nan basamo di dalam adat nan pakai nan kajadi jawab rundiang datuk dalam mokotu iko kini di dalam adat nan pakai. Nan bak bungo kambang di taman basusun tanam babarisan babilai taruh daun tumbuh sakilih pandangan mato cantuh tak dapat dimisalkan kagumlah sajo dek memandang. Mandanga susun andai tak mungkin ambo ulang balik kato mamisah ba ibarat sananglah hati mananganyo. Curahan raso dalam paham niat nan elok bahamparan tajamba suto nan tak urai tahu tan banang disikaci. Mamancak raigi dek bayangan osah kilatan dek pandangan basiru angin dari gunung runduk buah batang lingundi urek tajelo kapagaran. Di hari baik kita baruntuang lanyato buhlan tali lawe lanyato basibiran. Di taluak jalo bamain di gunung tampatan kabui di kampung adat badiri di rumah budita combo. Sopan santunmu di maike batamulah paham kasia dalam nan kato iyo ba itu bentuk serupo iko kini. Edang juada nala sudah ala disusun dia datuk dek lapanua layang pandang cukui di buek nala sudah pinta dek datuk nan kabasamo. Aduk kekaminan mendatang air digali nak diminun, nasi dipinggan nak dimakankan, baik itu bona mengkasih ketua. Jadi bak kecil orang namo tu ayo anak orang di Batu Sangkra nak lalu ke Pagaruyung. Yo cubalah timbaan dek datuk dari Pangkal kami timbaan pulau dari Juang. Segitu jawab dari kami tu dan kata pulang ke bagai datuk. Olah sampai di datuk. Alah tu. Sepanjang penitaan datuk nan terapak kepada kami itulah kata sebenarnya. Lah tantangan rasuk menjariau lagi di kasau laki aku. Ambo ambil ujian rundian datuk cakup. Apalah bunyi ujian rundian iaitunya patut datuk di sepangkan kami iriankan dari sini kan menawi tu betul tu. Iya tak. Kok begitu malah datuk seketik pulau kejawek juga. Tabang batang kayu kalik jatuh bertimpo ke tepian merauk ke dalam danau. Jamba ditatiang untuk alih kuat sepangka biasa kemudian petambuan ke kami silau segitu sembah pada tua. Dah sampai itu. Sampai dah. Paham suci nan tabantang niat elok nan taurai balingka budi juba sobasi di dalam adat nan pakai koko babuek saja de ulu tak ilang de lipuan bari tak anyui de buye nan pesong. Tando iyo nan ba itu adat sedundun dengan sarak sagkui menyengkui keduanya. Kalaulah sarak nan kadibacu bapa hambana ke dalam tapancang ko akabudi iman nan tagua kalandasan ikhlas ama di pabuek. Syariat di dalam bantu hakikat paham di kandung taat perintah nan baju juang ba itu manah tuntun di imanat nyato nan bantu iko kini. Panggia ingbau jawa doke tando kita orang basatu mukmin sesuai dalam paham yakin baurit dalam diri. Ama ulimu dinyatakan sesuai ukua jo patut sesuai patut jo mungkin sahra buet dan basamu. Indak bacunduang amu rabah tagua dipaham tak baralia dek latorang cuaca nyato tak mungkin jelo kok dirantang hanya pintalan badang sayu elok dibawa ke memuntah nak usah bulik ke kumpalan. Maka jadi jawab rundiang datuk. Tentang juadanan katonga susun dibantu nala sudah banang terantang duri pulau ragi joring kiat tak batuka. Dek lapanua dalam ukuran patut cukui di dalam cupak boyan tak kurang gantang dengan pawe rancak tak ada cecek lain sebab dek niat semua suci pintak dek datuk dan basamu. Jika serupa tanunan sudah tu kain dah sudah datuk jahit baju nak samo bakal nakkan buka kali lipet nak samo kita pakai sekitu rundiang dari kami. Lah sampai datuk. Alah tu. Semua belum sampai datuk. Nak pujuk ulah menulai tu nak semua yang memasuki nak sepakat kita sama-sama kita patik lah datuk dari sini orang nomor 6 nak kami yang ada di sini. Ya sama-sama itu lah.